age le suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua ou filifilia le faaiuga o le fuaiupu muamua, mataupu e 8 o le Tusi a le Failauga na faitau nei, e fai lea ma matua o le faasoa faaleagaga i lenei taeao. Faafofoga ou te toe faitauina, o le poto o le tagata e malamalama ai ona mata, ua liliu ai foi ona mata saua. O le autu o lenei aso e tusa ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso, foliga atamai, foliga atamai, faapeina foliga e aulelei, pe manaia, pe mataataata, ia pe a lava ina ituaiga foliga, foliga atamai. Aua e leai e mafai lava ona o tatou vaaia i foliga o se tagata po o fofoga o se tagata, tatou te iloa atu o tu mai le atamai. Seivagana o se tagata ua leva ona o tatou masani, ua leva ona silafia ma iloa, e le gata o ana faamatalaga, o ona manatu e fai, o ana faaiuga ma ana filifiliga, ona i ai lea ma ana mea ua fai e tatou te iloa ai, leai o le tagata e atamai. Seiloga o le tagata ua leva lava ona o tatou iloa, e moni e atamai ana mea e fai. A o le tusi lelei o le Failauga i le mataupu na o tatou faitauina, e ese foi le faataotoga a le Failauga latou. Fuaiupu o lo o fai nei ma tatou matua, o lo o faataoto mai ai foliga o le tagata atamai. Muamua, o le tagata e malamalama ona mata i le poto ma le atamai. Peitai e le mafaia lava ona o tatou vaaia lea mea. Ae i le faaiuga o le fuaiupu o lo o faaauau ai e le Failauga, ua liliu ai foi ona mata saua. Lea la faatoa tau iloa se mea e vaaia. O lona uiga o le tagata atamai, e foliga le saua. Ona sii lea e le Failauga, ua le faamatalaina lea amio, ae faamatalaina le faatonuga, faamatalaina le Tulafono e ao ona ola ai le tagata atamai. O lona uiga, o le mea ia gauai i lona loto, lea e i ai le fuaiupu e 2 e oo i le fuaiupu e 4. O le tagata ua malamalama ona mata i le atamai ma le poto, ua leai se mata saua, ia e anaana i le Tupu ma lana poloaiga. E taua i i le tuutuuloloto o le mafaufau. E taua foi i i le iloilo o le a le uiga o le finagalo o le Failauga. O lo o manino le faaiuga o le fuaiupu lava lea e 2. Ia le anaana ona o le tagata, ia le anaana ona o le tupu, a ia anaana i le poloaiga ona o lou matau i le Atua. Ua atagia mai i i, ua uma ona tapena e le Failauga le amio e te alu ma oe i o e fai ai le faatonuga ma ola e tusa ma le Tulafono. O le a lena amio? Lea e taoto i le mataupu muamua, le amataga o lana tusi. Fuaiupu e 7 o lo o fai ma tauloto foi ma lausilafia, matau i le Atua le amataga lea o le poto. Le matau lena i le Atua e te anaana ai ma e usitai i poloaiga a le Taitai. Tau i e le Failauga faa-Isaraelu o lo latou taitai le tupu. Ia, ae a faalauaitele, tatou foi e leai ni tupu. Ae pei o le uiga, aua ne i faia le mea ona o le tagata, aua ne i faia ona o le taitai, e fai ona o lou matau ma lau tauto i le Atua. Manaia le feau o lenei taeao. Manaia le faamanatu aua o le mea lea e taatele i le soifua ma le ola. E i ai le tagata e muamua ona ano i le tagata lea taitai, ona Galo lea ma le faamamafa le taitaiga a le Atua o lo o poloaiina ina ia fai ma mulimuli. A o lea e fai mai ai le fuaiupu e 3, aua e te vavevave, aua e te vave alu ese pe a e ita i le poloaiga, leaga ua e le mata'u lena i le Atua e tusa ma lau tauto, ae ua e vaavaai i le tagata, po ua e mata'u i le tagata. Se feau lena Samoa mo lenei taeao. Aga atu i feau ma galuega o lenei aso. Ia ua manaia le faamanatu. Oe oe usitai i taitai. Oe oe fai le poloaiga a taitai. Le aufaigaluega i le lautele, fai le mea la e fai mai ai le pule. Aua ne i vaavaai i le pule. Fai le mea leaga o le poloaiga mai le Atua la e fai ai. Ae a tuu foi i le aoaotetele o si o tatou foi atunuu, e moni lelei. Aua o fea mai le poloaiga a le pule? E aumai lava i luga, seia oo lava i le faatumutumuga o le mea e sau ai. Aua a le sau le Kapeneta ma lana faaiuga, mea na malilie ai le Palemene, o le mea lena le poloaiga e sau a fai e tagata lautele. A o le ata o lo o manino ai foi le faavae o Samoa ma le talitonuga, poloaiga e faavae ai le Atua Samoa. Tautala ma le faaaloalo, ae i ai foi nisi o nai tauaiga ma nisi o uo ua aafia i le vaivaiga lea. Ua ano i le taitai, ua ano i le pule. O isi ua matua taunuu ai lava le fuaiupu lea e 3, ua vavevave ona alu ese. Fai mai le Failauga, e le o se mea i le poto lena mea. E le o se mea atamai. Aisea? Leaga ua vaavaai i le tagata, ae le vaavaai i le poloaiga. Vaavaai ifo i lau amio e tatau ona e tauto ai ina ia fai le galuega. Mai le fuaiupu e 5, o le tagata e poto, tagata lena e anaana i le poloaiga, e na te le iloa foi se mea leaga. Aisea? Lo o silasila i le Atua. Fai mea uma ma le loto fiafia, fai mea uma ma le loto filemu. E le o le tagata e vaavaai i ai, a o le Atua ma lana musumusuga. E le na o le Malo ma le aufaigaluega i lona aoaotetele. E amata foi lava i le siosiomaga faaleaiga latou, matua i fanau, poloaiga a le Atua e tauala ia te oulua matua, fanau, o la outou foi na matafaioi, ia faia le finagalo o matua. Le lio lena, le amataga lena tai pei ona fai mai ai le mataupu muamua fuaiupu e 7, tau i le Atua e faavae atu i ina. Le amataga o le poto e faavae atu i ina, ina seia oo i le faatonuga o fea e te ola ai, ia iloa ai i ina lau faaiuga poto ma le faaiuga atamai. Tuutuu foi i le matai ma le auaiga, tuu le matai, po o ai le matai, faiga le auaiga e filemu ai, usitai i faatonuga. Pei o tala a Paulo ia Roma, mataupu e 13, e leai se pule pe a le mai le Atua. Manuia le aga atu i feau ma galuega Samoa i lenei aso. Manuia foi le tapuaiga le au matutua. Malu pea lava foi le tapuaiga a tama o le Ekalesia aemaise le aufaigaluega tatalo aua le manuia o Samoa. Ia viia ona o Iesu. Amene.